Proibiu a tocare s'istàtua de su santu, francu sas pessones autorizadas, prus pacas firmadas in s'ìnteri de su pellegrinàgiu cara a Nora e a sa torrada conca a Casteddu. Non si podent prus fàghere mancu prus fotografias chin s'istàtua. Sa Soprintendèntzia de Casteddu est istudiende unas cantas règulas chi diant pòdere èssere in vigèntzia zai a cumintzare dae sa festa de Sant'Efis de su duamiza e bintises. S'obietivu est de tutelare pròpiu s'istàtua antica de su màrtire gherreri, de su 'e dechesete sèculos, e evitare àteros dannos a pustis de cussu capitadu su bator de maju de cust'annu. In s'ìnteri de sa tapa in Santu Predu, cando che fin torrende s'istàtua a su còciu, l'ant truncadu su pòddighe 'e s'aneddu. Un'incidente capitadu fintzas in su millenovichentosbarantatres in s'ìnteri de sos bumbardamentos. Como si depet fàghere un'àteru restàuru, zai autorizadu dae sa Soprintendèntzia, chi diat deper cumintzare in custas dies de festa e durare belle duas chidas. A pesare polèmicas est però su fatu chi sos fideles no an a poder prus tocare s'istàtua pro pedire una gràssia o lu precare. In sos social b'est chie iscrivet chi est a che ghetare a mare una traditzione longa trechentosetant'annos. Galu non s'ischit comente, ma est sicuru chi in beranu an a dare a ischire cale est sa detzisione picada. Una cosa est crara, chi no at esser fàtzile acatare s'echilìbriu zustu intre devotzione, sa devotzione de sos fideles, e sa tutela de su patrimòniu. In sa sala riuniones de Confindustria ant presentadu su documentu annuale de sa FIAIP, sa Federatzione Italiana de sos Agentes Immobiliares Professionistas. S'Osservatòriu duamiza e bintichimbe fotògrafat un'Itàlia a duas velocidades, ue su clima e sa salude de su territòriu sunt sos paràmetros novos fundamentales pro misurare su benèssere de sos tzitadinos. A livellu natzionale sa transitzione ecològica apretat, ma abarran sas fartas infrastruturales. Sa Sardigna si cunfirmat su purmone birde de su Mediterràneu, conchistende sos primos postos pro calidade de s'àghere e biodiversidade. Ma su documentu ponet in craru fintzas chi in sas costas si sighit a fravicare ponende in perìculu ecosistemas dèbiles. Su disafiu pro sa Sardigna, si leghet, est a resessire a ligare a pare sa tutela de un'ecosistema fràgile chin su bisonzu de infrastruturas modernas chi trunchen s'isulamentu fìsicu. In Casteddu no esistit prus su divietu de vagabundare e de bivacare. Sa magioràntzia in Cussizu Comunale at abrogadu s'artìculu sete de su regulamentu de securesa, aprovadu dae sa Giunta Truzzu in frevàrgiu de su duamiza e bintitres, chi impediat a totu sos tzitadinos de impreare su suolu pùblicu pro dimora. In Cussizu non fin totu de acordu, s'ischit, ma sos progressistas sun cuntentos de aer picadu sa detzisione. Torrare a bida sos locales de su Campusantu Betzu de Orane, mudande·los in un'iscola de arta formatzione, pro como pro s'architetura, ma chin sa prospetiva de apèrrere a àteras disciplinas puru. No at a èssere un'interventu urbanìsticu-culturale ebbia, ma un'atu de amore chi su Comune, gràssias a sa volontade de s'assessora a sa Cultura, Marilisa Marongiu, e unu finantziamentu regionale de unu millione de euro, faghet pro sa comunidade. Sede de s'iscola, su Campusantu Betzu, pro unu progetu in collaboratzione chin s'istatunitense Notre Dame University, s'Universidade de Ferrara e dae su duamiza e bintises fintzas sos Ateneos Sardos e sa Sapientzia de Roma. Unu laboratòriu pro totus chi at a acumpanzare disafios positivos pro su territòriu, primu intre totus s'Einstein Telescope. A pustis de bintichimb'annos s'ex centrale elètrica de carrera bintichimbe aprile in Tàtari, unu de sos fràvicos mai acabados de sa tzitade, at a mudare sorte. Custu manzanu ant cunsignadu su cantieri pro aviare sos traballos chi ant a mudare de su totu cussu tretu a inghìriu de s'istatzione ferroviària. S'operatzione est su passu prus importante de unu pianu de ricualificatzione urbana chi balet trinta milliones de euro. Un'investimentu pessadu pro li torrare unu ruolu centrale a sa tzitade istòrica e pro mezorare su cullegamentu intre Tàtari Betza e Predda Niedda, duas zonas fintzas a como partias dae infrastruturas e issèperos urbanìsticos mai concruidos. Su fràvicu at a diventare unu centru intermodale modernu e funtzionale, in intro s'istatzione ferroviària, sezos postales, unu postègiu e sa lìnia principale de sa metrotranvia.